Diphu arongsopi along ta penang an arong along pini than rongker karkli pon. Pini Thangthang niphai pho arni ta Karbi atum choklem chodam rongrum kapamesen lapen akeheno ajakong pen kapajokji aphan ningkan esek pen ephong than rongker karkli aningkanvang sitame arkli pon bom vangbomlo. Sonsi pini sitame arkli ponlo. Lasi pini Council Colony Dhonsing Teron arong, Rongkethe Modan Teron arong, Rongthengtom Jeng Ronghang arong along ta mesen pen arkli ponlo pusi nangpachinidun. Ili Karbi atum ke rongker sitame pajat pho do. Lapen than rongker karkli ta achiklo kaprek kaprek do. Achitim a-Karbi atum ke Arkoi achiklo niphai pho arni kekroi atum ta do. Lapen achitim a-Karbi atum ke Thangthang achiklo niphai pho arni kekroi atum ta do. Lasi pini arni ta than rongker karkli ponlo. Pini jo Barme ani, Barme adap pusi nelitum la Council Colony rong ase ru bisi jo tangka cherung an maha cherung an masi nelitum la ningkan esek aphan ningkan ejang aphan pusi la Diphu athan, Inglongkiri athan pen Hemphu murti nelitum la somphli ponsi pini nelitum la, lapen la nelitum pini ani ase karkli along la Hemphu Mukang Rasinja, lapen Inglongkiri athan, Diphu athan, lapen murti athan nelitum la thok pen chijirlo, lapen thok chijirlo pen pini la Hemphu na, Hemphu ahin ta mumu, la Hemphu ta mumu Mukang mesen, Rasinja ta mesen, Mukrang ta mesen, la Sonthom ta mesenlo, pen la murti, la Inglongkiri athan ta jo aput si en, bo si en, lasi aput pen ari pen ta mesen, mi-et, mi-et, lapen Inglongkiri, Diphu athan ta lason athaksi hanve si enlo, aput ken along ta hanve ta mi-et, pen bo ta akan mesen, pen la jitu murti athan ta chethoklo, murti ta mesen, si pini ningkan isi aphan pu nelitum la colony rong ase ru bisi aphan, jo la tangka maha kacherung do-an atum anta, kadokave pensi nelitum patang ponsi pini ani ase karkli mumut Mukang mi-et pensi nelitum la pini la klem-iklo. Lasi nelitum dak abangke Rongthengtom. Rongthengtom. Rongthengtom lapente nelitum agaonbura amen ke Jeng Ronghang. Jeng Ronghang si nelitum la Rongthengtom agaonbura iklo. Oh, laso Ronghang aron nanglitum labangso rongker karkli ningkan ko-anlo plengtang? Ningkan dolo. Aningkan ke penang ningkan do-iklo. Ningkan nerkep. Ningkan nerkep. Ningkan nerkep. Oh. Ningkan sirkep laso an bang do-iklo. Te tangte pini nanglitum karkli pon arongker abangke koson na? Lake nelitum pini karkli pon labangso arongker ke lake than rongker. Than rongker. Koson ente nanglitum la vomut vokan hai bang? Si vomut vokan abangke Hemphu abangke ahok pensi than-ik daksi apot Hemphu abangke pakani daklo. Setame la Mukrang abangke labangke par-ephrat. Lapen Pirinja, Porinja abangke labangke parvilep. Lasi lasonsi nelitum amut akan thekponlo. Nanglitum labangso arong along don ko-an dolo? Kadokave ke nelitum la chorkli chophejo, jitu aron barim mate chorkli chophejo, labangso adon aphai ke nelitum ke don 44. Phli. Te aphrangsi kadokave channel, nangtum Karbi Anglong channel, News Fast, ba kevang an atum aphanta nelitum Lorulangso Rongkethe labangso rongker karkli labangso committee pen chorolo. Lasi non kenangsot ke lahelo, rongker nelitum karkli abangke rong isi ladak kedo-an nelitum ningkan esek labangso rengdok rengni dome thakme, cholong junlong, lam chingri, kam chingri, lam chedon, ki chedon, halabangso kemera petji aphansi nelitum rongker abangke arkli lo. Lasi lalo nelitum pining abangke ningkan 51 lo, 51 years dan lo ladak abangke. Chuning Golden Jubilee arkli lo, pining abangke ningkan 51 lalo. Lasi nelitum ladak karkli pon abangke lahelo, Hemphu Mukrang Rasinja, penke Diphu athan, penke Inglongkiri athan, Tiki Anglong athan, Longle Ahi-i athan, lapen ke Singram. La throk ke nelitum ladak pini labangso athan along abang arkli lo. Lasi asitin karkli pusitame vomut mukan ta mesen, lapen ke la bi hanve ke-en an sitame nelitum chingto pame pame, lasi ladak thangta kakhinde ning ason ave. Lapen ke Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok kadokave Singram ase an sitame akan amut ta par-e lap lasonsi do. Lasi lalo, pining aningkan abang, aningkanvang pen anparta karkli kethok kejir abangke pining menei lo, pule nelitum pusitame henone pusi kurusar atum penta lamthe longlo.